Kero pi parpiklo, nanglitum la media korte atum nelitum kachepha ateng pen kevang apot. Pini nelitum press meet kangni nangkok alamthe abangke, nelitum kedamtang 13 February, nelitum la non Karbi Anglong along angtan pen kevang atum, juntu la money lender poisa kaparam, interest pen poisa kaparam atum aputhak nelitum memorandum pidamlo, de DC along ta nelitum memorandum pidamlo, 13 February si nelitum pidam, lapen ke SP along sitame nelitum pidamlo, SP along ta 13 February si nelitum hadak memorandum pidamlo, lapen ke Assistant Registrar Cooperative Society along tame nelitum hadak complaint alo pali damlo. Lasi pini ako nanglitum aphan laso pherangke amei kephan thu nangkok alamthe abang lapu-anlo. Kedamtang pen halatum tame inquiry kori bomlo, inquiry padopon bomlo, lapen ke dak DC office along sitame inquiry dolo. Ladak inquiry pado alangtum pini hearing ta hanglo, sa 24. Oh, 24 arni alangtum hearing hadak hangponlo. Non mane nelitum aphan hang hela. Lapen nelitum tame methang pen inquiry chekori bomlo, nelitum ta koson ahok kalima kalang ma pu nelitum arjulo, along along nelitum ta damlo. Non alam keklang abangke hala inut do Feroz Khan. Feroz Khan lake Den Arong, mate Dengaon. Dengaon si do. Lasi nelitum kepudam nangkok, mane laso arsikjit ba nelitum la kepha thu nangkok titi alamthe abang lahenlo. Je latum ke non abangke dak la poisa kaparam mate interest kaparam aphanlo kali latum. Non abangke Feroz Khan pu abang ta a-ik abangke Karbipi si anlo. Lason athaksi a-ik asopo abang ta lata tribal pi si anlo. La chot ta kali non la Rasol Khan. La tame Karbipi si anlo. Kopi pusi an ma bolonglok ma pulote latum ke la poisa kaparam kopine kechitu un-e lason pensi la latum abangke ilitum asong dia atum aphan abangke nangbiar bomlo. Non ke longle kenam Karbipi amen pen ba te alanglitum poisa kachitu un-e pen ajok longle kethi, laso longle chirai pidet, lason dopik. Lapen hala juntu poisa kaparam tame latum interest ko-an tong ketu tangne, ko-an tong ketu telone, lapen ke juntu ala alanglitum la amul apoisa ko-an dolangne, laso hisap tame paklangkle. Lapen ke bank pen tame latum lenden do. Jongsi komane antre poisa kachoram abang jongsi pini salary je thaplo pulote ahemphu juntu alang employee abang chelong, khobor chelongle ingko abang Kabuli atum long-etlo. Alangtum cheque pen alangtum withdraw pi-etlo. Alangtum withdraw pilappo, latum si hala sakori kechoklem vek atum aphan ke ako poisa pithui. Chiklo jon sa 60,000, 70,000 a salary ke abainong kelong atum ta, latum chop olai pilappo 5,000, mate 2,000 lasonsi kipi. Lasi nelitum complain pidet pen aphi abangke effect dolo latum, athema latum ke license kave saide. Lapen kedamtang ahut tame, ilitum Assam a-CM, Doctor Himanta Biswa Sarma tame ningjelo, je Kabuli poisa kaparam atum ke param longlelo. Assam along ke kangkirlo pu ningjedet aphi sitame halatum abang patoite si klem bomlang. Non an tame chehang bomlang. Documents angton kadokave enlaplo latum. Lapen ke hala mortgage, mane share rup lason kipi atum ta do. Lasi non abang latum Assam lapen Karbi Anglong along latum business down olo. La juntu kedamtang ahut la ilitum a-CM ningjedet aphi abangke latum business down olo pen ajok non abangke kat aphan si kachesiklok latum. Non abangke dak ke ka business avelo pusi Bangladesh si katpo. Lasi huna kachoram vek atum tame phere rong. Lasi nangchon non, hala nanglitum a-share do, nanglitum a-land patta do, nanglitum a-documents do, nanglitum jongsi non apor chehangde pulote, latum nanglitum a-share pen chenglok angton ponlap. Latum jongsi dak pen katjuilo pulote nanglitum ta ri thekthe, nelitum ta ri thekthe. Athema latum ke dak a-citizenship ta kali. Lasi nanglitum tame prapjin pen nangchon non, lapen nanglitum documents kadokave la illegal along keklem atum along an ke nanglitum chehang la mo. Kali pulote mo bang ponlap aphi abangke nelitum aphanta daito nangpiri. Nelitum ke juntu latum longle kadokave phelang ilitum aphan lapusi nangthichet, nangthichetlo, vangbomlo, non ke akhan non ongchetlo. Lasi mo do-ona pu aphan kamatha ajoine si nelitum laso step deng nangkok. Lasi non abangke mo halatum aphan non laso effect pen ajok latum karup pulote nelitum aphan abangke o nangtum lason keklem pusi nelitum a-share nangponlaplo pu abangke nelitum aphan daito nangpiri. Lasi nanglitum nangchon non, laso aputhak nanglitum tame chehang non documents, jongsi nangpipe pu tame case ta pinon, athema latum ke register ave Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke tax kai sita latum ke pipe. Lapen nelitum non jasemet abang lahenlo, jontu la longle patta ke patta amen pen ke patta pen poisa kipi, jontu la longle kithi, lahai longle an abangke nelitum chelangsi labangso la Khan atum kacherai la juntu la foreigner la kabuli atum kacherai alongle an abangke nelitum non nelitum pen tame dokhor ponpo. Lapen kadokhor along nanglitum nangcherapdun noi. Nelitum det pen un-e nanglitum ta kadokave ra vang ra song atum do-an sitame organization do-an tame nelitum nangcherap nangchetudun non. Ansose pangtang pon lonang latum aphan plung lonang. Juntu longle kenam alongle atum methang si chithi nangpo. Jong sitame isi kachiningri abang lahenlo. Jongsi laso along komatne abangphu jongsi, komatne asong jongsi nelitum along aphan nelitum against vang rong, lapen ke Khan atum aphansi kanghondun, Khan atum aphansi kebosaidunji aphansi kam nangklem pulote, laso Karbi atum henlo, Khan atum aphan kevanlo, Khan atum aphan kepangreng atum ke lahenlo. Je Karbi Anglong vangnon, longle nangpipo, niso ingjir nangpipo pu atum mo jongsi kacherapdun dokok pulote. Lasi nelitum non tame sodak pensi pulo, jongsi ladak ka-involvement dun Karbi atum ta komatne komatne pen ale kecho-endun pen jongsi dokok pulote, labang nanglitum chehekdun daksi keme. Jongsi mo kenangsot pulote nanglitum amen sitame nelitum paklang pon nangkok pu labangke. Komatsi la Khan atum abe aphi kedo ma, labang nelitum paklang nangkok. Lasi prapjin pen la Feroz Khan, lapen Rasul Khan, lapen ke Sher Ali Khan atum aphan ke nanglitum keram atum an sitame nangchonnon, latum aphan prapjin pen itum case ta pinangpo, plung ta plung nangpo. Athema latum longle kecherai chot kali, ilitum aso ingjir tame kopi pen koson pen ne latum nang-enpidetlo. Laso amen pen jong latum longle kadokave longle phelang tame non abangke arloso amen pen jongsi longle nangnamdun, nangnat chonam bomlo latum, hem chekim bomlo. Lasi lahai atum aphan keplung alogot ke nelitum det pen ke-un-e, nanglitum kadokave pen cherap chitu le, ilitum laso asai abang dengpon lonang. Lasi especially la Feroz Khan pu amonit lake, Den Arong asor ke lake chenekpik hangyang, la sakori keklem sarbura atum retire pu dokdok dokdok saidelo. Non an tame atum salary kechecholong ke 60-70 thousand a salary sita 5000, 6000 lasonsi checholong chot. Lasi lason pulote ilitum chijinso meme hangyang. Lata itum local atum ta kali, ha konatne pen kevang a-Khan atum, konatne pen kevang akabuli, lake foreigner saide. Lasi ilitum halatum along abedun nangne, non apor kemelo, ilitum arjap lonang, klem rapet lonang, dak rapet lonang. Lasi neli lamthe. Isi alam nangliphan nangkarju ingtung. Amat ke alo pass alo pu abang neli ta Karbi Anglong Autonomous Council along theklong la. Muthe alam abangke wabili abang karjulonglo. Setame non abangke latum enlonglok pulote juntu Karbi atum komatne aphi karjapdun abang dokok tahai la. Laso ajoksi alangtum abangke lahai amen pen setame longle en-edet, en-longlok abangke la. Aphi karjapdun atum dokoklo komatne. Laso ajoine si latum longle enlonglok. Setame Karbi Anglong Autonomous Council ateng, aron ateng pulote latum ke-en-enji arai ave. Lasi ilitum thurpak abang jongsi chesonglo pulote chithi thujok do. Lasi nelitum akemang ta lalo, chithi thujok na. Nelitum ke lale Karbi Anglong Autonomous Council akhei Doctor Tuliram Ronghang sir pangdakdet pen aphi setame okol ilitum non abangke kabuli, ilitum Afghanistan pen kevang kabuli, dak ilitum iso ingjir aphan nangke-en latum aphan chole ke-ot kailo. Dopiklo lason ilitum Karbi akhei, ilitum ingjir ke Bihari, Bengali pen chenglok, Marwari kedo-an aphan kedo atum do. Lasi lahai aputhak pen chenglok non ilitum issue abangke sir setame pangdaklo, lasi ilitum ke dak nelitum non Edward Ronghang, Rakesh Terang, Paul Terang, Anjos Terang lake keklem nangji akam kali, lake ilitum Karbi Anglong pulote lake mena alongle adim, lasi kedo-an kethe keding social organization KSA pen chenglok hamphang ason Karbi Anglong do-an si lake cheraptak mesi laso aputhak abangke klemvek nang lake. Klemkle pulo tangte non langdam pulote itum ke kabuli pulote Afghanistan pen vang kabuli itum ke langdam-etlo pulote latum ningkan ko-an lo dak kedo. Langdam-etlang mathadam pulo tangte lake aningkan dak ke do-elang. Sita langdam pulote itum non example Kheroni la amoi. Kheroni along pulo tangte lake dak ke Bihari atum si non ta lake cherai thiplo, itum plung un-edetlo. Lason thakthak si non kabuli atum ta dak Karbi Anglong ke ilitum asongjir anut anut aphan dak business amen pen poisa param pen nang-ensi dak ilitum ingjir aphan en pensi mo arnisi ke jongsi ilitum chelang-un-e pulo tangte Karbi Anglong arlo ta kabuli colony puke Khan colony puke lake nangdovekpo. Lasi nelitum abangke pamo Pu Ronghang akhei sita pulo inut Suresh Khan pulo, koso, Faroz Khan. Oh, Faroz Khan sitame Dengaon lo pulo. Dengaon sitame la nelitum khobor enlaplo. Nelitum khobor enlaplo, Karbipi amen endet pen amen chi longle pharo pharo, hidi pharo, inglong alongle pharo pharo sitame la nam pusi nelitum aphan nangthandun. Lapen nelitum atumi, nelitum sitame nelitum along Faroz Khan abangke penang an kongdung voreng avarsai teachers keklem abangphu, lothan abang abangphu sitame kaprek kaprek avoreng department along keklem no abangphu sitame nelitum aphan nangchetonglo, bang choksi nelitum aphan nangchetonglo Faroz Khan pu along, Faroz Khan poisa keparam atumlo. Lasi alanglitum aphan nelitum chetongdam pen nelitum aphan chethan pen mikri dok, mikri jangring anpin. Tangte latum non ke retire po sakori. Ka retire po pusi non non ta kabuli aphan ketuan si alangtum ke akai kejutpo. Alanglitum inut abainong along kalo oreng awar cycle lake 50 60 ne chiklo jon long. Sitame laso chiklo along alangli kabuli laso Pharos Khan kevi abangke bank pen palingdetsi ulta pajutlut pajutlut alang, 1 tarik 2 tarik, Dharma janglang pulo tangte 50 60 thousand along abangke lake 65 an, 55 an thanpo, alanglitumsi ahem kabuli ahemsi poisa nangchenoi. Alangtumsi nangli poisa ke nangli, Dharma ke non kelong la-an avelo pusi alangtum aphan than. Lasi neli kachiningri dam abangke Karbi Anglong along ke keram atum ma dopik. Keram atum dopik pulo, non apot nelitum keklem along nelitum kaphere te kaphere ma, mate nelitum aphan tong kopine na, khaino akam keklem nangmatha ma pusi nelitum ta chematha nangkoklo. Athema nelitum ke lason a-complain ke-ong si nonke kachechak un-elo. Nelitum ke komat ma la Khan along poisa keram atum an an abangke, nanglitum abangke latum aphan abangke license ta ave lapen dak authority ta ave, keparem ta lasi sikai sita alanglitum aphan ke pinangnelo puta nelitum pini pen press meet ta batai thom alo dekangni, laso along ta nelitum pangdak ponlo sitame non an ta ilitum Karbi atum komat mane keram lone atum ta nangcheklangkle lasi nelitum ahin pen ke nanglitum sitame vangoi, nelitum ke nanglitum aphan nangkerapdunji atum, nelitum aphan pini an nelitum jong, nanglitum aphan poisa nangchang-e, nelitum poisa aphan le keklem kali, nanglitum aphan nangkerapdun aphansi nelitum keklemlo. Lapen dothulang nelitum dak Diphu, Umlong de Rasul Khan. Rasul Khan abang ta nelitum dak Diphu angkang angbong along ke inut abangphu along a poisa choramlo, kana lakh pen chitu nedetlo sitame laso a Rasul Khan ta poisa abang chitu nedetlo sitame longle abangke alanglisi endetlo. Ahem pen lo alongle pensi lake cheraidetlo. Lasi laso alongle nelitum non kedo-an abangke laso alongle abangke nelitum thivekji lapen alangliphan ke lake dak longle pipe. Jongsi laso alongle along nelitum dokhol along pen nelitum kacherai dam pen, jongsi inut komatne Karbi dak nangchejokdun pulote lake Rasul Khan apo lapen Rasul Khan aboha kechak abang si nelitum alangliphan phokdamji. Lasi laso alongle abangke nelitum prapjin pen lake, nelitum non abangke prapjin pen lake, lake ahimphu doji, ahimphu aphan nelitum pachivoipo. Kalima lang di. Kalang. Pachivoipo jongsi, laso along alangtum sitame jong ahim, alongle ahimphu sitame nelitum aphan jurto nangpidun, nangdodun nangpo lapen laso alongle abangke pachivoivek nangji pusi nelitum Karbi Anglong arat kedo-an, hamphang asong kedo-an aphan sitame, Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame nelitum ahin pen pachini ponlo. Laso adim ma, kodak adim abang lo labang? Lake dak abangke nelitum ketheklong ateng kaviji dam pulote lake Holar Bosti lo, dak pen kilometer isi hini anta non, la-an daksi dolo alongle abangke. Mohe nangli kipu pon do isi. Karbi ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালে পৰা আৰু আমাৰ social organisation ফালে পৰা আমি মিডিয়া বন্ধুসকল আমি মাতা পিছত তেওঁলোকে অহাৰ কাৰণে আমি বহুত বহুত ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আজি আমি প্ৰেছ মিট বহা আমাৰ কথাটো, আমাৰ উদ্দেশ্যটো এইটোৱে, যোৱা দিনত আমি যোনটো ইয়াত বাহিৰৰ পৰা অহা যোনটো আমি ইয়াত আমাৰ অসমীয়া ভাষাৰ পৰা বা আমি আমাৰ ইণ্ডিজিনিয়াছ কথাৰ পৰা আমি যোনটো কাবুলি বুলি কওঁ, যোনটো খান, সেই কাবুলি মানুহসকল যোনটো ইয়াত আমাৰ অসমত বা আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত আহি কিনে যোনটো বিজনেছ, তেওঁলোকে যোনটো ব্যৱসায় কৰি আছে, সেইটো ট'টেলি ইলিগেল বুলি আমি ক'ব যাওঁ। গোটেই আমি আমাৰ অসমবাসী ৰাইজৰ পৰা, আমি আমাৰ সংগঠন পৰা আমি ইলিগেল বুলি ক'ব যাওঁ। সেইকাৰণেহে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ SP, লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং DC আৰু তেওঁলোকে যোনটো লাইচেন্স লোৱা হৈছে বুলি আমি গম পাইছোঁ, আমাৰ ইয়াতে আমাৰ ছ'চাইটি অফিচৰ পৰা, তাতো আমি আমাৰ মেমৰেণ্ডাম দিয়া হৈছে যে আমি যোৱা দিনত আমি গম পাইছোঁ, যোনটো 20, 25, 30 বছৰৰ পৰা চলি আহি আছে, যোনটো ইয়াত কাবুলি বুলি কোৱা এই মানুহসকলে যোনটো আমাৰ ইয়াত ইণ্ডিজিনিয়াছ মানুহবিলাকে যোনটো এক্সপ্লইট কৰি আছে, সেই এক্সপ্লইট কৰা কথাটো এনেকে হৈছে যে তেওঁলোকে যোনটো নিয়ম মতে লাইচেন্স বনোৱা হৈছে, কিন্তু সেই লাইচেন্সটো আমি ট'টেলি আমি একচেপ্ট নকৰোঁ। ইয়াত আমাৰ অসমত, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত কেলে ক'ব, সেইটো আমি ইলিগেল বুলি ক'ব যাওঁ। কেলে ক'ম, তেওঁলোকে যোনটো লাইচেন্স লোৱা হৈছে বুলি কৈছে, এজন দুজন লাইচেন্স হোল্ডাৰ থাকিব পাৰে, কিন্তু তাত য'ত যোনটো RBIৰ গাইডলাইনছ মতে যোনটো 1%, 2% ল'ব লাগে, তাত তেওঁলোকে 20%, 30%লৈকে লৈ আছে, কিছুমানে 15%, 10% লৈ আছে। সেইটো আমি ট'টেলি একচেপ্ট নকৰোঁ। কেলে ক'ব, সেইটো মতে আমাৰ গোটেই ৰাইজৰ কাৰণে তেওঁলোকে হেৰাছমেণ্ট দিয়া হৈছে বুলি আমি দেখি পাইছোঁ। যোৱা দিনতো আমি কমপ্লেইন পাইছোঁ আৰু সেইমতে আমি মেমৰেণ্ডাম দিয়া হৈছে। তাৰ মেমৰেণ্ডাম দিয়াৰ পিছত লগে লগে আমাৰ 24 দিনা, যোৱা মাহৰ Hearing. যোৱা মাহৰ 24 দিনা হিয়াৰিং হৈছে বুলি আমি জানিবলগীয়া হৈছোঁ। This month, February. ফেব্ৰুৱাৰী 24 দিনা হিয়াৰিং হৈছে বুলি আমি জানিবলগীয়া হৈছোঁ। কিন্তু খালি তেওঁলোকক বাৰে বাৰে হিয়াৰিং মাতাই এইটো কথা হয় বুলি আমি জানিব বিচৰা নাই। তেওঁলোকৰ কাৰণে যোনটো তেওঁলোকে ইলিগেলি বিজনেছ কৰি আছে, য'ত তেওঁলোকে হাই ইণ্টাৰেষ্ট লৈছে, লগতে আমাৰ যোনটো ইয়াতে ইণ্ডিজিনিয়াছ মানুহসকল আছে, যোনটো ইয়াতে খিলঞ্জীয়া মানুহ আছে, আমি অসমীয়া ক'ব যাওঁ, আজি আমি বেংগলী ক'ব যাওঁ, আমি কাৰ্বি ক'ব যাওঁ, আমাৰ ভণ্টি, আমাৰ বাইদেউলোকৰ লগত তেওঁলোকে ইণ্টাৰেষ্ট পইচা দি দি কিনি তেওঁলোকে যোনটো যেতিয়া পইচা দিব নোৱাৰা হৈ যায়, তেতিয়া কি হয়, এই খান, এই কাবলিসকলে কিছু কাৰোবাৰ দৰমহা কাঢ়ি লোৱা হৈছে, বা কাৰোবাৰ মাটি, কাৰোবাৰ ভেটি কাঢ়ি লোৱা হৈছে, বা কাৰোবাৰ বাইদেউ, কাৰোবাৰ ভণ্টি কাৰণে তেওঁলোকে জবৰদস্তি বিয়া পাতি লৈ যোন যোন পইচা ৰিটাৰ্ণ কৰিব নোৱাৰে, সেনেকে আমি দেখি পাইছোঁ। সেইকাৰণেহে আমি ইয়াতে আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন লগতে আমাৰ বেলেগ বেলেগ আমি ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন পৰা আমি এইটো আমি নিন্দা কৰিছোঁ। আমি এনেকে ইলিগেল এক্টিভিটিজ কেতিয়াও আমি হ'ব নিদিওঁ। আমাৰ জাগাটো সদায় ক্লিন ছেফ থাকিব লাগে। আৰু আমি আকৌ জানিব পাইছোঁ যে আমি কমপ্লেইন দিয়াৰ পিছত লগতে যোৱা এবছৰ আগত যোনটো আমাৰ অসমৰ chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মাই অলৰেডি এনাউন্সমেণ্ট কৰা হৈছে যে যিমান টটেলি, যিমান illegal business, illegal money lending business কৰা সকলৰ কাৰণে টটেলি ক্ল'জ হ'ব লাগে বুলি তেওঁ এনাউন্সমেণ্ট কৰা হৈছে। সেইটো মতে তেওঁলোকৰ totally business down হৈ গ'ল আৰু সেইটো মতে আমি জানিব পাইছোঁ যে তেওঁলোকৰ বিজনেছ ডাউন হোৱাৰ লগে লগে কিছুমান কাবুলিবিলাক, কিছুমান মানি লেণ্ডিং বিজনেছ চলোৱা ফৰেনাৰ্ছবিলাক, তেওঁলোকৰ ইয়াত বিজনেছ ডাউন হোৱাৰ কাৰণে তেওঁলোকে এতিয়া বাহিৰত, বিদেশত, বাংলাদেশত তেওঁলোকে পলাই যাব বুলি আমি চ'ৰ্চৰ পৰা গম পাইছোঁ। সেইকাৰণেহে আমি এটাই কথা ক'ব বিচাৰোঁ আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে যে আপোনালোকে যদি কিবা মৰ্গেজ বন্ধক দিয়া আছে তেওঁলোকৰ লগত, আপোনাৰ মাটি পাটা হওক, আপোনাৰ কিবা ATM card, আপোনাৰ কিবা ইম্পৰ্টেণ্ট ডকুমেণ্টছ আপুনি যদি বন্ধক দিয়া আছে, সেইটো বন্ধক দিয়া বস্তুকেইটা, আপোনাৰ ডকুমেণ্টছবিলাক, আপোনাৰ বস্তু, আপোনাৰ মৰ্গেজ দিয়া বস্তুবিলাক যদি আপুনি টাইমত ল'ব নোৱাৰে, তেওঁলোকে বেলেগ অন্য ঠাইত তেওঁলোকে বিদেশত পলাই যোৱাৰ পিছত এইটো আমাৰ কাৰণে দুখ দিব নোৱাৰে যে আমি কমপ্লেইন দিয়াৰ কাৰণেহে, তেওঁলোকৰ বিজনেছ ডাউন হোৱাৰ কাৰণেহে পলাই গৈছে বুলি আমাৰ কোনো আমাৰ সংগঠন কাৰণে আপোনালোকে দুখ দিব নোৱাৰিব। সেইটো কাৰণে আমি এডভান্স আপোনালোকৰ কাৰণে জনাব খুজিছোঁ। আজি আমি প্ৰেছ মিট বহাটো সেইটোৱে যে আপোনালোকৰ যদি ইণ্টাৰেষ্ট লৈছে, আপোনালোকৰ পৰা যদি ইণ্টাৰেষ্ট বেছি লৈছে, আপোনালোকে আহক, আমি আপোনালোকৰ কাৰণে সদায় সহযোগ কৰিবৰ কাৰণে আমি ৰেডি আছোঁ। আমি আজি কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন, আমি খালি আমাৰ কাৰ্বি জাতিৰ কাৰণে আমি আজি থিয় হৈছোঁ, এইটো কথা নহয়। আমি কাৰ্বি আংলঙত আছোঁ, আমি চবৰ কাৰণেহে আছোঁ। যদি আপোনালোকে বেছি ইণ্টাৰেষ্ট লোৱাবিলাক যদি আপোনালোকে এতিয়ালৈকেও আপোনাৰ মৰ্গেজ দিয়া বস্তুবিলাক আপোনালোকে যদি ৰিটাৰ্ণ কৰিব পৰা নাই, আহক, আমি যোনটো ইয়াত ইনিচিয়েটিভ লৈছোঁ, আমি এইটো আমাৰ কিবা পাৰ্চনেল ইণ্টাৰেষ্ট কাৰণে নহয়, এইটো আমি ৰাইজৰ কাৰণে আমি সদায় থিয় হৈ আহি আছোঁ। আমাৰ ছাত্ৰ সন্থা ফালে পৰা যোৱা দিনতো আৰু অহা দিনতো আমি থিয় হৈ যাম। সেইসকলে, তেওঁ এই কাৰণে আমি এটা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে যে যদি যোৱা দিনতো আপোনালোকৰ এনেকে বেছিকে ইণ্টাৰেষ্ট লোৱা হৈছে আপোনালোকৰ পৰা আৰু আপোনালোকৰ মৰ্গেজ যোনটো দিয়াৰ পিছতো বস্তু যদি আপোনালোকে ৰিটাৰ্ণ পোৱা নাই, আহক, আমি আপোনালোকৰ কাৰণে সহায় যোগাযোগ কৰিব ৰেডি আছোঁ। তাৰ পিছতো যদি এই খান, এই কাবুলিবিলাক যদি অন্য ঠাইত যদি বিদেশত পলাই যোৱাৰ পিছত, এইটো আপোনালোকৰ নিজৰ ৰেছপনচিবল, আপোনালোকে নিজে। আৰু লগতে আমি ক'ব বিচাৰিম যে এই কাবুলি, এইটো, তেওঁলোকে বিভিন্ন ঠাইত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যোনটো six schedule area মাটি কিনিব নাপায়, বেচিব নাপায় বুলি কোৱাৰ পিছতো তেওঁলোকে কিছুমান এজন দুজন আছে, যেনেকে ৰাছুল খান দেই, ৰাছুল খান, ফিৰোজ খান, শ্বেৰ আলী খান। শ্বেৰ আলী খান, এই এজন দুজন মানুহে কি কৰিছে, তেওঁলোকে আমাৰ ভণ্টি, আমাৰ বাইদেউ সকলৰ কাৰণে জবৰদস্তি তেওঁলোকে পইচা দিব নোৱাৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকে বিয়া পাতি লোৱা হৈছে, আমি দেখিব পাইছোঁ। তাৰ পিছতো তেওঁলোকে পথাৰৰ মাটি ক'ব যাওক আজি, বা আমাৰ পাহাৰৰ মাটি ক'ব যাওক, বা আমাৰ বেলেগ আমাৰ টাউনৰ মাটি ক'ব যাওক, কি, বিভিন্ন ঠাইত বেলেগ বেলেগ জাগাত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত তেওঁলোকে মাটি দখল কৰা হৈছে, তেওঁলোকে কিনা বেচা, কিনা হৈছে আমাৰ ট্ৰাইবেল নামত। সেইটো আমি টটেলি আমি একচেপ্ট নকৰোঁ, সেইটো আমি নিন্দা কৰিছোঁ আজি। আৰু আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে ক'লে যে যদি বেলেগ জাতিৰ লগত কাৰ্বি মানুহে যদি বিয়া পাতিলেও তাহাঁতক পট্টা দিব নোৱাৰে, মাটি বাৰী কিনিব নোৱাৰিব বুলি কিবা সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। কিন্তু বৰ্তমানলৈকেতো এতিয়া কিনিব পাই আছে, ক'লে কোনটো নিয়মৰ পৰা কিনি আছে, এইটো আপোনালোকে এইটো কি কথা ক'ব বিচাৰে? যোৱা দিনা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাং ছাৰে এনাউন্সমেণ্ট কৰা হৈছে। নটিফিকেশ্যন এনেকে আমি কাগজ পাতি আমি একো দেখিব পোৱা নাই আৰু আমি ধৰিব পোৱা নাই, সেইকাৰণে সেইটো বিষয়টো আমি নাজানো। কিন্তু যোৱা দিনতো আমি দেখিব পাইছোঁ যে তেওঁলোকে হাই ইণ্টাৰেষ্ট য'ত লৈ আছে, কিছুমান মানুহ বাধ্য হৈ কিনি ফৰ্চফুলি তেওঁলোকে উপায় নাইকিয়া হৈ কিনি তেওঁলোকে কাবুলি বুলি কোৱা মানুহৰ লগত তেওঁলোকে বিয়া পাতিবলগীয়া বাধ্য হৈ যায়। সেই বিয়া পাতি কিনি আমাৰ যোনটো ট্ৰাইবেল, আমাৰ কছাৰী কওক, আমাৰ ইয়াতে ডিমাচা কওক বা আমাৰ কাৰ্বি কওক, আমাৰ বাইদেউ ভণ্টিসকলৰ কাৰণে তেওঁলোকে বিয়া পাতি কিনি সেই তেওঁলোকে কাৰোবাৰ ৱাইফৰ নামত বা কাৰোবাৰ পৰিয়ালৰ নামত, যোনটো ট্ৰাইবেলৰ নামত মাটি কিনা হৈছে, এইটোতো আমি একচেপ্ট নকৰোঁ। আৰু অহা দিনত আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে আমাৰ CEM sir কাৰণে যে এইটো ইমিডিয়েটলি একশ্যন ল'ব লাগে। আৰু আমি দেখিব পাইছোঁ আজি আমাৰ ডিফু এৰিয়াত হ'লেও ক'ৰবাত হৰিলাল বস্তি, ক'ৰবাত ধৰমনালা, ক'ৰবাত এইফালে বীণাপাণি স্কুলৰ ওচৰত তেওঁলোকে বহুত জাগাত মাটি কেপচাৰ কৰা হৈছে। সেইটো আমি টটেলি ডিনাই কৰিছোঁ। আৰু অহা দিনত আমি সেইবিলাক মাটি যোনটো কেপচাৰ কৰা হৈছে, তেওঁলোকে যোনটো মাটি কিনা হৈছে, সেইটো জাগাত আমাৰ ৰাইজৰ পৰা আমি তাহাঁতৰ কাৰণে এইটো আমি উঠাব লাগিবই আৰু তেওঁলোকৰ ইয়াৰ পৰা যাবই লাগিব, সেইটো আমাৰ ফালৰ পৰা এইটো দাবী। আৰু সেই আমি কাম কৰা লগত আমাৰ কামত যদি কোনোবা আমাৰ ইণ্ডিজিনিয়াছ মানুহ, ইয়াতে আমাৰ কাৰ্বিয়ে হওক বা আমাৰ কিবা মাৰোৱাৰীয়ে হওক বা আমাৰ কছাৰীয়ে হওক, ডিমাচাই হওক, যদি তেওঁলোকৰ ছাপৰ্টত গৈছে, তেওঁলোকৰ ফালৰ পৰা যদি মাত দিছে বুলি আমি যদি দেখিব পাওঁ, অহা দিনত যদি আমাৰ ৰাইজৰ কামত যদি তেওঁলোকে যদি বাধা দিয়ে, সেইটো আমি এটাই কথা ক'ব বিচাৰিম যে তেওঁলোকেহে এই কাবুলিহঁতৰ কাৰণে বাহিৰৰ পৰা আনি মাটি কিনি তেওঁলোকে ভেটি দি কিনি তেওঁলোকে আমাৰ ভণ্টি, আমাৰ বাইদেউ লোকৰ কাৰণে তেওঁলোকে বিয়া দিছে বুলি, তেওঁলোকৰ পৰিয়াল বুলি আমি এইটো ভাবি লগীয়া হ'ব লাগিব অহা দিনত। সেইটো কাৰণেহে আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ আমাৰ যিমান কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন পৰা ধৰি কিনি আমাৰ ষ্টুডেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন, বেলেগ বেলেগ পলিটিকেল পাৰ্টিবিলাক আছে, আমি একেলগে আহি কিনি আমাৰ নিজৰ ভেটি মাটি এইটো আমি ৰক্ষা কৰিব লাগিব। আজি কথাটো আমি যোনটো ষ্টেপটো লৈছোঁ, সেইটো খালি হাই ইণ্টাৰেষ্ট লৈ আছে সেইটো বুলি নহয়। যিমান আমাৰ ইণ্ডিজিনিয়াছ মানুহবিলাকৰ কাৰণে তেওঁলোকে হাৰাছমেণ্ট দিয়া হৈছে, মাটি ভেটি কাঢ়ি লৈ আছে, ইলিগেলি বিয়া পাতি আছে, তেওঁলোকে কিমান হাৰাছমেণ্ট দি আছে, সেইটো কাৰণেহে আজি আমি ষ্টেপ ল'বলগীয়া হৈছে। আমি আজি খোজ দিবলগীয়া হৈছে। আৰু সেইটো আমাৰ কামত যদি কোনোবা বাধা দিয়ে, এইটো মানুহ আমাৰ কাৰ্বি জাতীয়ৰ এগেইনষ্টত বা আমাৰ ইয়াতে ইণ্ডিজিনিয়াছ জাতীয়ৰ এগেইনষ্টত যোৱা, সেইটো মানুহে এই কাবুলিহঁতৰ কাৰণে ইয়াতে ঠাই দিছে, জাগা দিছে বুলি আমি এইটো ভাবিবলগীয়া হ'ব। আৰু অহা দিনত যদি এনেকে হৈ গ'লে তেওঁলোকৰ নাম আৰু তেওঁলোকে কোন কোন মানুহ ইয়াতে জড়িত আছে, আমি এইটো আমি প্ৰকাশ কৰিম, এইটো আমি পাব্লিক, এইটো ৰাইজৰ হেৰি সন্মুখত আমি এইটো আনিবলগীয়া আমি বাধ্য হৈ যাম। ডিলা এৰিয়া বুলি ক'ব, আমাৰ ইয়াত দেনগাঁও বুলি ক'ব, বা বকলীয়া এৰিয়া বা আমাৰ ডিফু এৰিয়া, বেলেগ বেলেগ জাগাত আমাৰ পথাৰ মাটি হওক বা আমাৰ এনেকে মাটি, ভেটি মাটি হওক বা আমাৰ পাহাৰ মাটি হওক, তেওঁলোকে মাটি কিনা হৈছে আৰু কিছুমান জাগাত তেওঁলোকে মাটি কাঢ়ি লোৱা হৈছে, সেইটো আমি দেখিব পাইছোঁ। এতিয়া আপোনালোকে চাব পাৰে আমাৰ ডিফু এৰিয়া, ডিফু যোনটো আমাৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ কাৰ্বি আংলঙত, ইয়াতো ডিফু কোনটো জেগাতে পৰে এইটো? ডিফুত আমাৰ এই হৰিলাল বস্তি ward number 3, ward number 3তে তেওঁলোকে মাটি কিনা হৈছে, এইটো আমি দেখিবলগীয়া পাইছোঁ। আৰু যোনটো আমাৰ দেনগাঁও এৰিয়া আছে, বকলীয়া এৰিয়া, হাওৰাঘাট এৰিয়া আছে, এইবিলাক বেলেগ বেলেগ জেগাতো তেওঁলোকে মাটি 1 বিঘা, 2 বিঘা নহয়, 10 বিঘা, 20 বিঘাকে তেওঁলোকে কিনা আমি দেখি পাইছোঁ।